ko mandaraato ko ini sadan ari bangan na komisingan ingkilala ka, aro ka sa ko ba apa dori, ingadong sa ato, andogang ka na, kaodi mo iradanang ka na, kamalagang ko biwang na, ana saban sa benang limbo na ka, bondanakan onto baga na, kiyapangangan o Nabi na, sa dalodog na onsay, sampi dn sa sagona na, na datan ko sa walay, na kapanini kalantang na, ani olanan a sanangan na, kaniya talo na kapanigl na, na anda matay di kadadaga, samangko ko makartapon na, inang ko makartapon na. Bona tingga ka na, bona niya manag paka gakrasi ito. Na mangannya ako sa alilong sa andi di ko kalilong. Aya ko panadaologan so kabila ko na tarangd. Aya di na panangainto na, ana di taw na mapakapas, sa mingkai sa mikangalay, kana tarangd di kowan on. Andi di, ana niya tabo sa na angangapan, nakahanda na kadan. Lagi. Mana tingkat. Taman tingkat sa kakasandon to patigang ko sa. Taran ba nan tingkat ka pangingin ka mana kalipatan ang kimi sa tiyo. Di ka na, hindi ako kabagkalipat to na. Tig ko kna wa, kanini niya. Malo, kiyogaan ko ron na. Kiyogaan ko ron, tig ko mangani. Ini sa so kemengka. Kidana pangganatay. Na niya ni bo na ngganatan na pagalotan a ilaga, kakaginayan i sabap, na makapagilaga, na kadako dn a laga magtaw, kadako matan tomilay, nondokan tomitakna, sa maga. Madtogan iyan. Na pagitong ko man i tabiya ko, kapaginapas. Na pasi ko na pagapasan ko mambo i kapanagasa ko sii sa daman iyo ka karna to ka makeke ko pon makaoma sa wali mambo. Ngana ka ka, ngana ka ka, tama, tama ka. Miyakoran ka pagkesa pa ben iya di kena si Norma ini. Mana lima gagkata. Ya, guna. Bana bo jawara siya aman iyan. Petong ko man siya kiyan da kawira rumato. Tigri kar muni angon a mapasa kar man ango angon a ran iyan jalinan. Tigri a kurmon. Kar muni niya jalinan. Makabinto ko sa HP jajalin ini. Walang oga, daga mapikinan, bulang awang asa. Daga si mana lima ke, di deng, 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 mataga ko mapangansay. Sa mapiya bo na dalpa a kna pantpantal ako. Di deng, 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 kapiya man a asal ako na. Na di ko bo na pndandaman angkaya kowan iyan pikilan. Na basa na mangaloks na apiya pn aya di san'g na kolistan a tarangd, ano di ombalan sa sabap na di tabo dn pagkolis. Apiya tangako panabagi, no di ombalan sa bonan na di tabo mangkomagrn. Na aya kowan iyan ka pamikir na kasolimbag ko monang na sa ipangingin sa ninang na kanggo ko makapasangkad, di lagid kapamikir sa na kapilagi bangan iyan na padsinggo tataw. Di dn bangan, dinging rka ko na ka aya tindg a lalag, maana di kapangakap na so kiyapnggaringilan na ko madala a di tongkopan na so da tanto matongkopan na kadaning ko na pamakoti sa ola ka pamaga sa mama, andi di ende, andi di ende, di bonde tapatarin, amin ka kamapantal mona, dn masala ka kani bon popolingan a ipinagilmoan inggi di tamboto na saki katamanam pomanam peli ka piyaman makasampay a tamapas bon ka kemapet. Kaoyan ingka kapatan inan ko gomakerap-kerap malo ko pagantapan i di ko matakapitasan o di ko matangit moli. Mona ako nang gomakerap magalimbang a laga mana pamonda magolawa si kamalingo panaban ka di ko ndamong kalbog. Langon a niya ba tingga bitiya makagaga sa katura umol. Mabater siya, may pinangaginan. Pamagong ka mangatangin, tumatalima ko ni isang payatin muna. Adi di di ende, musala ni di lugong, isa yatin pan muna, atawa kagagalo, samban ni di lugong, sa isa da na pangayaw. Adi di di ende, adi di di ende, kaming kadi kumatika, ada mulo na sa ganding, mubaya sa kulintang, kambalawagan ko sa lating, inangan a maganding, arangan ko sa itil. Andi di di ende, andi di ende, andi di di ende, sabang a makulintang, so kinakinag, gulunan na kajang ko akong gambang, kaya konto kinanggaman. Andi di ende, namba mga katiga. Di ka na kakainan niya, bitiya man, ara ko pon zaman a batuay, tig ko si Norma Benia. Ikasogat ini. Ogaid arna nga taguan, tig ko. Ogaid arna anda mangkasaginawa nangka. Pinandaoray ka man. Tanto na pada mabarang da isa, kaopama bo kon toman, ka di ko mapanarima, na inimban inindandan, sa timpo ba niya sa kona, imanginta pada na ko kumasambolawan a iga, kaparamana sa pantar ko na jawa na di ko bong, bayag a sandi banal, ko na sandongan a palaw, ka ipayag ko so banal, ko malig ka antapan ako nimbon sa di mangata sa ginawa, go di matanto ka di dali katakan a na kaning a pakineg ka Norma a di di. Dengan ni, engka sa molimbaga misa, sarada tanda, iyan engka nana, ando kembasi korem, ngimbe ka tindagan ka sa kapangingijan engka. Sabasaba na lagag o salaki a kapamandapat sa timpo ba niya sa kona, kami ngka iyan ingka adan iyan ka kapangingiza, iyan ka pinagagimat a kasiwatan a lalag sa kempani mamanton sa 44 ko paniya dalan tiyan, kapandara ka sa bimban, no oba na so kadalo a magalimbang a laga sa raka pamono malabog didi. Nda ka magangiya so sa makagir. Sa kami ba niya di kipajur. Kape mer mo ni ka number one binani pagkalingat iyan. Kapangingin a babe, komotan ini mo jang ina potangan ini nambe matan ina. Kaniya kon tina mo iginapan ke parang ka kaniya rakawagan ini. Amang kumba mangungke. Niya paman tina mo ikinambilang ke parang ka kaya rakamatan ini. Kanamba mapagabukan na tulog sa lupa na tula tura apiya kami tudongon. Do so tinago ng kakagapangili ko man. Hindi, hindi. Ade, ade. Apiya ako makanggana ta kagilan a sagipa ko ni si Mawit si Dalisay a talangag ka sa lagi si aki pidi pedzawit a sa aki pidi pedzawit a taw a kapedsapali na anda nga pasasawit a mataw a samapali. Opama ka aya toman pinaganaan ka rani na amba ini sa manaw na nakomba ka nakomba. Iganatan ka tolikan an sa madyapoyotan si aka pando sa salaki ka boka ka si ka. Kena mangga imposible a makatatebo ka. Isa na ginawa ko niya, pendo pa ni buwagiran sa aki, basta minggo nga ako sa Muslima pagaripi. So atig sa tatuan, ko sa atig, sinagandarasan, doronan, rondogine, angin tomata, di makon, di mangin, paadn kondn ko, masambola, wan agigen, mapanalima, kokon, pandara ako sa bimbang, ka manabolak sa gagaw, o pananagan o pasir, pandi ako sa biyaid, manaon sa alang ko, ako, padi ado alang kiyang, ka, papulo ako sa pagtng ka, asal di ko na mapagtng ko, kalala ako itanggal, na di mataranan sa kapamangilin. Wa antum ni pantara ko sa bimban ka manabola ka sa gagaw o pananagana. O pasin ka di ka kapang o tanan ni pantara ko sa biyain ka manabola sa Langon ko pantiyang do. Lantiyan ka panondon si di baton na malipds sa darma a panon si di bason na masakit sa ginawa tampoyan. Sa lindaw ni di ka dn na ba, okon a di na pagokola ka pd ka baradosa. Ka lagi ko na mbay tangtang ka pngkana ka tatangsa ka dn na ka Sogat ka na bayo ka sa da mambngsa. Inala adn a maagaw sa bi na kalabawan na oge na sa. Na odi na makapantag sa nangina di kapngso. Karatang ni banta ko pamandapat ko initantang. Wa si kay na ami ko na mana ano ko na solay ada ko na ada tang buka bung lagi ading ka gakong pasi tangkani ini iroko na ipagawa ko na ni dapat kang ada pakali na ka sa di kinangkone mo kitiso boso bo ama mo ti kang tang ibon na naman ti yakuwang si kumpita ko karodan na kapambang. Pagkatanong ko sa Peril, pagkatanong ko sa Peril mo si Sir Panggal. Sa ipema, isa ako ang ginagabi. Kinakaawili ka sa ginunting ka din ka mangako. Wa pantong ni pagkulisa. Ako nang kang aling kakang apa. Unutan ni masuratan. Ako taka. Pano na si kabang kasan. ka masakit sa ginawa a panondan si kaodan na pangawan di. O kalawi a sila pikilan kay tanani ko. Ga ako itangga na pikilan ka kidagana sa dolonan na bumagi ka. So sabar ka saka-saka pagimang ka masalanakan. Kontaya ka kamalata ko adonan apiya ko makakanatan ko nanto. Lita ko na ka apas ka pasumila paringanding. Nanonan so pelalakaw sa gabon lo gona-gona na gay matagang kagkasan nga di kapakasapari. Na kagina da sa rago na ipangisa. Oray kan, o ngini tagi manangka, o kiya oni na kuligi ko tumpang palaw diri. Di baton, ipagisa ni sa tindeg a kasabapan a ina ko mingkadiri makompas. Na ilagang ko sinamig, kapayang ipagkompasen, iroso kon sa bilangan a patara maragiban, a panapan i salimo diri. Kapangampitan, ka apiya mo salang nangat, api pasad i dilang ko iso masa pali ko pon a pisan to pon a tanto a so masa lambay ko pon diri. Deng hadeng, kamanginta padang ko den ko masa bola. Wana iga ka, a papolo den sapat, ko na sawan a likobong, kapapamantonan ako, sa bandar ako sa bimbang ka malabola ka sa gago ko pananaran o pasil, pambinotokan ako, sa manaw sa langkono ko paniyadolan tiyang kapandi ako sa biyahil diri. Deng, deng, ka panggawa sa liman ko na sawan a likobong, ka asar i ko na mapangka, ko kalalako no tangga, kapipasad i apiya ko makaganat. Dor den so gamanangka, na kabimban sa okes, na kakowa sa matowa, na bo matana-tana, pingganatan ka ni mo kanangilay sa mangoda. Kari ka nin pedsaligan. Kaya angka masalatila, totolan a matowa, pakoli ka sa walay, di ka madsambi-sambil ka makodari sa katami a mabimbang ako. Ang didinde, papatitigo sa ko idi piyawan pakangoli pingganatan a lokes. Tinaga ka matowa ka sa, akisambi na lokes. Baliwan na matowa. Nami ko kanggaratan si ama ni Dato Ombi. Seka i mabaloy sambi ki ama ni Kembok-kembok. Nggemeng-gemeng ka den. Kapisaya kapantonan. Sagonan to malolem di ako moli sa walay ka angay ka sa pandita a kemawing sa lekita de. Tangini a kasadangakan, mani matimbo. kalabawan. Ka matag a mitemamamang. Di ko pegtalotalon. Pipisan so bibiri mo. Lamig a lamig a pegtataginepeng ko ka manabibilabo ka. Di nga na di